Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хула депутачӗсем Шупашкарӑн хисеплӗ ҫыннисемшӗн сасӑларӗҫ. Ҫак чыса Дорисс пӗрлешӳн экс-пуҫлӑхӗ Игорь Рощин тата Валерий Львов боксер тивӗҫрӗҫ. Вӗршӗнсем Шупашкар ҫийӗн вӗҫсе хӑйсем килнине пӗлтерчӗҫ. Ҫывӑх кунсенче вӗсем хулара пурӑнакансемпе тӗл пулаҫҫӗ. Текех иккӗмӗш сменӑпа вӗренмӗҫ. Паян Шупашкарти 61-мӗш шкулӑн тепӗр корпусӗ уҫӑлчӗ. Кунта техника енӗпе хушма пӗлӳ парӗҫ. Паян республикӑри вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен пӗрлехи пухӑвӗ иртрӗ. Кӑҫал ӑна вӗрентӳ наци проектне халалланӑ. Тӗлпулӑва Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин хутшӑнчӗ. Пӗрлехи пухура яланхиллех ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче тумалли ӗҫсене палӑртрӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем вара чӑнах та нумай пулмалла. Вӗрентӳ наци проектӗнче палӑртнӑ вӗсене. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗне те пӑхса хунӑ. Уйрӑммӑн палӑртас пулсан ҫитес 5 ҫулта 21 шкул ҫӗклемелле е тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Ҫапла майпа 12 пине яхӑн вӗренӳ вырӑнӗ тумалла. Ачасене хушма пӗлӳ парассине те ытларах тимлӗх уйӑрмалла. Раҫҫей проекчӗсене хутшӑнса цифра тата гуманитари пӗлӗвне ӳстерекен 40 центр йӗркелемелле. Чи пысӑккисен шутӗнче Канаш хулинчи IT-куб тата Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча техника паркӗ пулӗ. Паллах, кашни ача пултаруллӑ, мал ӗмӗтлӗ. Вӗсене аталанма пур енлӗ ҫул уҫса пулӑшмалла. Ялти шкулсене хӑтлӑрах тӑвасси, унти спорт залӗсене тӗпрен юсасси те ҫак ҫулсенче пурнӑҫламалли тӗллев. Паянхи канашлу умӗн кашни вӗрентӳ ҫуртӗнчех пӗлӳ парас ӗҫри ҫӗнӗлӗхсене сӳтсе явнӑ. 32 ҫӗрте ятарлӑ лапамсем йӗркеленӗ. Ҫуралнӑ шухӑшсеневе аслӑ пухура пӗтӗмлетрӗҫ. Унта шкул ҫулне ҫитмен шӑпӑрлансен ыйтӑвӗсем те пулчӗҫ. Самана хушнипе педагогсен пӗлӗвне тӑтӑшах ӳстерсе тӑмаллине те каларӗҫ, ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыва хисеплеме, юратма вӗрентсе ҫитӗнтерессине те сӳтсе яврӗҫ. Интернет уҫлӑхӗнчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем кунран-кун ҫивӗчленсе пынине те палӑртрӗҫ. Вӗренӳ ҫулӗ умӗнхи тӗлпулура яланхиллех чи маттуррисене чысларӗҫ. Уйрӑм вӗрентӳ ҫурчӗсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗсене пачӗҫ. Вӗренӳ ҫулӗ умӗн Чӑваш Енре ҫулсеренех ҫӗнӗ шкулсем уҫӑлаҫҫӗ. Иртнӗ эрнере Етӗрне хулинчи пӗлӳ керменне туса пӗтерчӗҫ. Паян вара Шупашкарти 61-мӗш шкулӑн ҫӗнӗ ҫуртне хута ячӗҫ. Тӗп хулари чи пысӑк шкулсенчен пӗри вӑл. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче 1748 ача куллен ҫӳренӗ шкула. Кунтан тухакансем ҫирӗп пӗлӳпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Вӗсем хулапа республика шайӗнче кӑна мар, Раҫҫейре те час-часах ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. 61-мӗш шкул ЮНЕСКО пуҫарнӑ проектсене те хутшӑнать. Йывӑрлӑхсене калас пулсан, ачасем валли вырӑн ҫителӗксӗр пулни. Халиччен икӗ сменӑпа шкул сукмакне такӑрлатма тивнӗ вӗсен. Ҫӗнӗ ҫурт ку ыйтӑва татса пама пулӑшӗ. Паянхи уявпа саламланӑ май правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин ҫӗршывра пуҫарнӑ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫитес ҫулсенче пур ҫӗрте те иккӗмӗш сменӑна пӑрахӑҫламалла терӗ. Эппин, ҫӗнӗ вӗрентӳ ҫурчӗсем татах та тумалла. Паян уҫӑлнӑ ҫурта илес пулсан, вӑл 500 вырӑнлӑ. Унта саккӑрмӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗш класс таран вӗренӗҫ. Пӗтӗмӗшле предметсене ӑса хывнипе пӗрлех ҫамрӑксем техникӑпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ вӑрттӑнлӑхне те уҫса пырӗҫ. Ку тӗлӗшпе ҫывӑхрах вырнаҫнӑ Чапаев ячӗллӗ заводпа килӗшӳ тунӑ. 61-мӗш шкул Шупашкарти электромеханика колледжӗпе тата Чӑваш патшалӑх университечӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Раҫҫей вӗрентӳ министерствин гранчӗпе яш-кӗрӗме цифра экономикине хӑнӑхтаракан проекта пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӳнерпе культура пӗлӗвӗ ҫинчен те манса каймаҫҫӗ кунта. Шкулта театрпа юрӑ-ташӑ студийӗсем пур, сӑрӑ ӑсталӑхне кӑмӑллакансем валли пултарулӑх лаҫҫи уҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев. Хула кунӗ умӗн Шупашкар хулин хисеплӗ гражданине палӑртасси ырӑ йӑла пулса тӑчӗ. Чи малтан ҫак хисеплӗ ята Андриян Николаев летчик-космонавта панӑ. Унтанпа ӑна 34 ҫын тивӗҫнӗ. Кӑҫал сумлӑ ята кам илессине Шупашкар хула депутачӗсем палӑртрӗҫ. Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ ята ҫӗнсе илессишӗн кӑҫал 6 ҫын тӑрӑшнӑ. Кандидатсем пурте паллӑ ентешсем, обществӑра хисеплӗ ҫынсем. Халӑх шухӑшне интернетри суйлавра пухнӑ сасӑсене шута илнӗ хыҫҫӑн Игорь Рощин строитель тата тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ Валерий Львов боксер ҫӗнтерни паллӑ пулчӗ. Депутатсен йышӗнче те ҫак икӗ ҫын Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ ята илме тивӗҫли пирки иккӗленекен пулмарӗ. Сӗннӗ кандидатсене вӗсем пӗр сасӑллӑ пулса ҫирӗплетрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннисене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чыслӗҫ. На территории города Чебоксар. Республикӑри хирсенче ир пулакан ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Уяр ҫанталӑкпа туллин усӑ курма тӑрӑшать ҫӗр ӗҫченӗ. Ҫавна май хӑватлӑ техника шавӗ самантлӑха та чарӑнмасть. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Елчӗк район ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. «Слава картофелю» Яльчики агрофирмӑра иккӗмӗш ҫӑкӑра Хӑвӑлҫырма тата Кӳлпуҫ ял тӑрӑхӗсен ҫывӑхӗнче 250 гектар ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗр пайӗ ир пулаканни. Халӗ шӑпах ӑна кӑларма пуҫланӑ. Тухӑҫӗ савӑнтарать, гектартан 320 центнер тухать. Ӑҫта вырнаҫтарас тесе пуҫ ватмалла мар, туянакансем кунта килсе илеҫҫӗ. Ҫӗрулмине те пирӗн тӗрлӗ ҫӗре вырнаҫтаратпӑр эпир. Основной килсе илеҫҫӗ. Шупашкартан, Чӑваш Енте, унтан Ульяновски, Самара, Хусан. 250 гектар улма пӗтӗмпе лартса хунӑ пулсассӑн где-то 220 гектар шӑварнать. Ну, тухӑҫ лайӑх. Голландири селекционерсем кӑларнӑ Ред Скарлетт сорт ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсемшӗн ҫӗнӗлӗх мар. Паян ӑна килти хушма хуҫалӑхсенче те, пысӑк пӗрлешӳсенче те лартса тӑваҫҫӗ. Ӳстерме кӑткӑс мар, аван упранать. Тӗрлӗ чир-чӗре чӑтӑмлӑ, хӑвӑртах пулса ҫитет. Лайӑх улма, ҫӗрмес, часӗнче тухӗҫӗ унӑн шултра пулать ӗнтӗ. Ҫимен те питӗ мӗн юрӑхлӑ, тути тутлӑ ӗнтӗ. Ытти улмасенчен мана хама килӗшет. Туянакансем те унпа кӑмӑллӑ. Мӗнсем килсе кайсах тӑраҫҫӗ. Ҫӗрулми ҫине Кристина Волкова юлташӗсемпе пӗрле кашни каникултах тухать. Аттепе анне кӑмӑллӑ, тыткаламалӑх укҫи те пулать тет вӑл. Чӑнах та кашни ҫулах 7-мӗш, 6-мӗш класран пуҫласа эпӗ хире улма пуҫтарма тухатӑп. Ҫак ӗҫ питӗ мана килӗшет. Ҫакӑнта ӗҫлесе илнӗ укҫапа эпир шкула каймалли хатӗрсем илетпӗр. Чи пахи ӗнтӗ ачасене хамӑрпа пӗрле ӗҫе вӗрентни ӗнтӗ. Укҫана та мӗнле ӗҫлесе илмеллине хӑнӑхаҫҫӗ. Хӑйсем ӗҫлесе илнӗ укҫа ӗнтӗ вӑл пӗрмаях хисеплӗ. Асӑннӑ пӗрлешӳ иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн тӗрлӗ сортне лартса илет. Ҫулсерен лаптӑкне те ӳстерсе пырать. Ҫӗрулмин пысӑк пайне Елчӗксем ятарлӑ комбайнпа пуҫтараҫҫӗ. Анчах та хӑш-пӗр лаптӑксенче ку ӗҫ алӑ вӗҫҫӗн пулса пырать. Ҫакӑ ҫӗрулмин хуппи хытса ҫитейменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче, авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ытти ҫӗрулмие те кӑларма тухӗҫ. Кун валли пӗрлешӗвӗн хӑватлӑ техника та, ҫын та ҫителӗклӗ. Ӗҫчене хаклани, шалупа вӑхӑтра тивӗҫтерни те ӗҫе тӗплӗ, васкаса пурнӑҫлама хистет. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Акшик ялӗнче пурӑнакансене 10 ҫул ытла пӗр ыйту канӑҫсӑрлантарать. Ялта шыв ҫукки чӑрмав кӳрет вӗсене. Авӑн уйӑхӗнчен ҫак ҫивӗч ыйту ял халӑхне те калаҫтармалла мар. Акшик ялӗнче пурӑнакансене шыв ыйтӑвӗ нумай ҫул тертлентернӗ. 2009 ҫулта Акшик ялӗнче шыв пӗтнӗ. Ҫак вода башни тӳнсе кайнӑ та, укҫа ҫуккипе ӑна тӑвайман. Кайран газ кӗртнӗ, газ кӗртнӗ хыҫҫӑн трубисене те ватса пӗтернӗ. Паллах, ку чӑрмава кам мӗнле парӑнтарать. Пӗрисем малтанхи пекех ҫырмана шыва ҫӳреҫҫӗ, теприсем кил таврашӗнче пусӑ алтнӑ. Эп те хамӑр хозяйствӑра шыв чавса, унта пирӗн тарӑнӑшӗ только 15 метр кӑна, шыв ӗҫме те юрӑхлӑ мар темелле, но так кип ларать, но вӗретмесӗр ӗҫместпӗр. Паянхи кун эпир шанатпӑр ҫак шыв пирӗн лайӑх шыв пуласса и ӗмӗтленетпӗр киле кӗртме. Акшиксен ыйтӑвне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев татса пама пулӑшнӑ. Акшик ялӗнче Николай Вера Павловна глава Чуваши патне приема кайса унран шыв тумаллине ыйтнӑ. Вара Михаил Васильевич Игнатьев каларӗ, кӑҫал сирӗн патӑнта шыв пулать терӗ. Чӑнах та Михаил Васильевич хӑйӗн сӑмахне тытрӗ. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче шыв кӗртессипе килӗшӳ тусан 150 ял ҫыннин шанӑҫ ҫуралнӑ. Паян вӗсем хӑйсен савӑнӑҫне пытараймаҫҫӗ. Ҫак паянхи шыв кӗртессе вара эпӗ 44 ҫул кӗтсе пурӑнтӑм. Кашни выбор чухне выборра суйланӑ вӑхӑтра депутатсем сӑмах паратчӗҫ пире шыв кӗртсе паратпӑр тесе. Ачасем ӳснӗ вӑхӑтра чӑнах та питӗ кансӗр пулчӗ. Эпир шыв ӑсма ҫырма тӗпне каяттӑмӑрччӗ. Шывне тепӗр чухне пуш витресемпе ухни те пулнӑ. Ун чухне питӗ кансӗр пулнӑ пулсассӑн та халь ӗнтӗ ватлӑхра пире вӑл шыв питӗ кирлӗ. Кунта халь пӑрӑх хураҫҫӗ, вӑл 3 ҫухрӑм ытла пулмалла. Ялта 14 колонка лартӗҫ. Паллах, пушар гидранчӗсем пирки те манман. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран 8 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Авӑн уйӑхӗн варринчен акшиксем таса шыв ӗҫме пуҫлӗҫ. Эпир хамӑр кӑларӑмсенче республикӑри ял хуҫалӑх министерстви ячӗпе суя ҫырусем яни пирки пӗлтернӗччӗ. Вӗсенче предприяти ертӳҫисене патшалӑх программисене пурнӑҫлама пулӑшса укҫа ярса пама ыйтнӑ. Ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ вӗсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кун пек ҫырусем татах та килсен право хуралне пӗлтермелле е ял хуҫалӑх министерствине шӑнкӑравламалла. Чӑваш Республикин ҫыннине террористла преступлени тунӑшӑн айӑплаҫҫӗ. Кун пирки Федерацин хӑрушсӑрлӑх служби пӗлтерет. 28 ҫулти арҫын Дагестанра ҫуралнӑ. Чӑваш Енре пурӑннӑ. Ӑна террористла ӗҫ тума хистекен хӑтланушӑн айӑплаҫҫӗ. Вӑл интернетра хӑйӗн страницинче террористла организаци пуҫтахӗсен хирӗҫтӗрӗвне кӑтартакан тата ыттисен ӗненӗвне хирӗҫлекен тӗнпе ҫыхӑннӑ ҫӗре яхӑн аудио тата видеоматериал вырнаҫтарнӑ. Арҫынна пуш уйӑхӗнче Шупашкарта тытса чарнӑ. Ӑна 2 ҫул ҫурӑлӑха ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Ытти хыпарсем патне куҫар. Кӑҫал республикӑри кивелнӗ 50 клуба юсаҫҫӗ. Улатӑр районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫсем ҫак савӑнӑҫа кӗтсе илчӗҫ ӗнтӗ. 53 ҫул каялла тунӑ культура ҫуртне халиччен тӗпрен юсаман. Ҫавӑнпа та клуба уҫма пӗтӗм ял пухӑннӑ. Вӗсене саламлама культура министрӗ Константин Яковлев тата Улатӑр районӗн ертӳҫисем те ҫитнӗ. 1966 ҫулта тунӑ ҫурт тӗпрен ҫӗнелнӗ паян. Республика юбилейне хатӗрленмелли планпа юсав валли 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Клуба хӑҫан тунине те астӑватӑп. Ун чухне ҫамрӑк пулнӑ эпӗр. Михӗрне точно астуман, вӑхӑт нумай иртнӗ. Ну, кивелсе пурӑна киле клуб. Ку ремонта эпир ҫав тӗрлӗ нумай кӗтрӗмӗр. Халь кӗме те кӑмӑллӑ, ҫутӑ, ӑшӑ. Малалла ӗҫлес килет. Ачасем мӗнле савӑнаҫҫӗ. Хам ҫав тӗрлӗ савӑнап. Ҫак культура ҫуртӗнче эпӗ 30 ҫул ӗҫлетӗп. 30 ҫул каяллахипе паянхи танлаштарсан тӗлӗнсе вилмелле улшӑнусем. Ҫӗнӗ Эйпеҫ ялӗнче пултарулӑхпа кӑсӑкланакан халӑх пурӑнать. Аслисем те куллен клуба ҫӳреҫҫӗ, ачасен те вокал тата ташӑ ушкӑнӗсем темиҫе те. Бабушка мӗн клубра мӗн тӑвать-ха? Юрлать те. Юрлать. Юрлать. Вырсарни кунсенче канма килсен ҫавсене юрласа параҫ. Так ведь? Если ҫавӑн пек клубсем ҫитен те бабушкапа юрлакан пулан. Халиччен клуб кивӗ пулни те чӑрмантарман вӗсене куллен репетицие утнӑ. Халӗ вара ӑна тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн кашниех унта кӗрсе курма ӗмӗтленет. Уяв тӗлне кунта пурӑнакансем концерт программине хатӗрленнипе ҫеҫ ҫырлахман, пултарулӑх куравне те хатӗрленӗ. Клуб ҫуртне юсанипе танах ун ӑш-чиккине те пуянлатнӑ, сасӑ тата ҫутӑ оборудование вырнаҫтарнӑ. Хӑйсен савӑнӑҫне эйпеҫсем ыттисемпе те пайлама хатӗр. Уява вӗсем Вӑрнар тата Ҫӗмӗрле ушкӑнӗсене чӗннӗ. Паян кӑнтӑрла иртсен тӳпере кӗр-кӗрленнине Шупашкарта тата тӗп хула ҫывӑхӗнче пурӑнакансем пурте илтрӗҫ. Чӑваш Ене ҫӗршыва хисепре тивӗҫнӗ Стрижи ушкӑн вӗҫсе килчӗ. Ҫичӗ самолет хула ҫийӗн сахалтан та 5 хут ҫаврӑннӑ хыҫҫӑн ҫеҫ ҫӗр ҫине анса ларчӗ. Ҫапла майпа Шупашкарта пурӑнакансене сывлӑх сунчӗҫ вӗсем. Пилотсене чӑваш ҫӑкӑр-тӑварӗпе кӗтсе илчӗҫ. Стрижи ушкӑна чӑваш халӑхне тӗп хула 550 ҫул тултарнипе саламлама чӗнсен пӗр шухӑшсӑрах Шупашкара килме килӗшнине палӑртаҫҫӗ летчиксем. Нумай хулара пулнӑ. Чӑвашра вара пуринчен те ӑшӑрах кӗтсе илеҫҫӗ. Тӑван киле килнӗ пекех туятпӑр хамӑра, теҫҫӗ вӗҫевҫӗсем. Пӗрре мар кунта пулнӑ ушкӑн хальхинче ҫӗнӗ программӑпа килчӗ. Ушкӑна ертсе килнӗ Сергей Осяйкин полковник пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем хӑйсен вӗҫевне самай кӑткӑслатнӑ. 6 пилот пӗр ушкӑнра. Пӗри пӗччен ӑсталӑхне кӑтартать. Вӗршӗнсен пултарулӑхне хальхинче 2 кун курма пулать. Вӗсем кӗҫнерни кун ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче тренировка ирттерсе хула ҫийӗн вӗҫеҫҫӗ. Шӑмат кун ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче халӑха савӑнтараҫҫӗ. Шупашкар хулин ҫавра ҫулӗ умӗн ӗҫлӗ тӗлпулусем те, хаваслӑ уявсем те, спорт ӑмӑртӑвӗсем те нумай иртеҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче акватлон тата пӗрремӗш хут лазерран енӗпе ҫӗршыв шайӗнче тупӑшрӗҫ. Акватлон хальлӗхе анлӑ сарӑлнӑ спорт тӗсӗ тесе калаймӑн. Анчах вӑл питех те ансат пулнине шута илсен, пирӗн тӑрӑхра ҫитес вӑхӑтра ӑна нумайӑшӗ кӑмӑллама пултарӗ. Чупма юратмалла та, ишме пӗлмелле. Раҫҫейри акватлон ӑмӑртӑвне темиҫе тапхӑрпа йӗркеленӗ. Ачасен, ҫамрӑксен, аслисен ушкӑнӗсем уйрӑммӑн старта тухаҫҫӗ. Чупнӑ хыҫҫӑн шыва чӑмаҫҫӗ, унтан тухсан малалла вирхӗнме пуҫлаҫҫӗ. Атӑл шывӗ питех ӑшӑ пулманни нимех те мар вӗсемшӗн. Ҫур ҫухрӑм ишесси те ача вӑййи тейӗн. Ун хыҫҫӑн 2 ҫухрӑм чупасси те ӑшӑнмалӑх кӑна. Ҫак праздник вӑл пирӗншӗн соревновани. Ҫавӑнпа та эпир ӑмӑртма юрататпӑр. Ӗмӗрӗпе паянхи кунччен нихҫан та пӑрахман тесе каласшӑн мар та, но каллех пуҫларӑмӑр ҫак спорт енӗпе малалла хамӑра кӑтартмашкӑн курмалла ҫав ачасене. Вӑл пултарулӑх ачасем пирӗн чӑвашсем пулнӑ та пулаҫ те. Ҫак кунсенче Шупашкарта тата тепӗр тӗлӗнтермӗш спорт вӑййи те пулчӗ. Старт! Лазер Ран управҫӑ анне палӑкӗ таврашӗнче иртрӗ. Унта хутшӑнакансен чупмалла тата пистолетпа тӗл пемелле. Паллах, пуля вырӑнӗнче тӑхлан мар, ҫутӑ пайӑрки кӑна. Лазер Ран тӗнчери нумай ҫӗршывра сарӑлнӑ. Халӗ 200 яхӑн хулара ку енӗпе ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ку тивӗҫе 5 тӗслӗ кӗрешӳ федерацийӗ туса пырать. Унӑн ертӳҫи Алексей Мурыгин тӗп тӗллев вӑйӑпа илӗртсе ачасене спорта явӑҫтарасси тет. Чӑн та, кӑҫалхи ӑмӑртӑва 9 ҫултан пуҫласа 78 ҫулхи ветерансем таранах хутшӑнчӗҫ. Чи кӗҫӗн ушкӑнри Валерия Игнатьева акӑ харӑсах 2 медале тивӗҫрӗ. Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунне халалланӑ ӑмӑртусем кулленех иртеҫҫӗ. Ку хутӗнче хутшӑнма ӗлкӗреймен пулсан, тен, ыран эсир ҫӗнтерӳҫӗ пулӑр. Тепӗр тесен, мала тухаймасан та хаваслӑ уявра халӑхпа пӗрле пулни сывлӑха ҫирӗплетет, кӑмӑла та ҫӗклет. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Туслӑх кубокӗ. Ҫакӑн пек ятпа Шупашкарти ентешлӗхсем ҫулленех спорт ӑмӑртӑвӗ ирттереҫҫӗ. Волейболла тата футболла выляса тупӑшаҫҫӗ вӗсем. Вӑйӑсем хӗрӳ иртеҫҫӗ. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫирӗплетме пултарать. Туслӑх кубокӗ волейбол ӑмӑртӑвӗнчен пуҫланчӗ. Унпа танах футбол вӑййисем те пулӗҫ. Кӑҫалхи пӗрремӗш тупӑшӑва ентешлӗх хастарӗсем те килнӗ. Анатолий Кипеч акӑ ҫулленех спортсменсене хавхалантарма тӑрӑшать. Эпир пӗрремӗш хут 2003 ҫулта ҫакна ирттертӗмӗр. Ҫӗнтерӳҫӗсем Тӑвай районӗнчисем пулчӗҫ. Ун чухне вӗсене хула администраци автомашина пачӗ. Ку питӗ пысӑк парне. Ҫавӑнтанпа ӗнтӗ кӑҫал 17-мӗш хут иртет. Халӗ ӑмӑртӑва ентешлӗхсем хӑйсен вӑйӗпе ирттереҫҫӗ пулин те унта хутшӑнакансен йышӗ чакмасть. Кӑҫал та акӑ мӗнпур район хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кунта пирӗн Чӑваш Республикинче пӗтӗм районтан килеҫҫӗ спортсменсем. Вӗсем ҫак уява ҫулталӑк кӗтеҫҫӗ. Чӑнах та ку ӗнтӗ уяв вӑл спорт, сывлӑх, туслӑх уявӗ. Мӗншӗн тесен вӑл пире пурне те пӗрлештерет, пире вӑйлӑ команда тӑвать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велиев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.